Isoko y'Ijwi rya Amerika yatubwiye ko Generali Bunyoni yagejejwe ku cicaro ca sentare ntahinyuzwa y'Uburundi hafi saa 3 n'igice z'agatondo. Yumvirijwe mu ntahe y'umwiherero yihweza ivyerekeye ifungwa ry'agateganyo. Hafi igihe c'isaha 5:20 yaciye asohoka, nk'uko amasoko yacu yabitubwiye. Bamwe mu bantu bavyiboneye n'amaso babwiye Ijwi rya Amerika ko uwahoze ari umushikiranganji wa mbere Alain Guillaume Bunyoni yarengutse ari mu mwambaro w'icatsi kibisi uranga abanyororo mu Burundi. Yari yambitswe amapingu ku maboko, aherekejwe n'abapolisi babiri bagaragara, niko bamwe mu bamubonye batubwiye. Igice ca mbere c'igorofa ikoreramwo sentare ntahinyuzwa n'ibiro vy'umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika hagati na hagati mu gisagara c'ubutunzi Bujumbura yari yakubuwe. Nta n'umuntu wa kirazira yari yemerewe kuhegera, harimo n'abahakorera. Umunyamategeko yari ahari yatwiganiye ati: "Umwanya wose yamaze ariko arumvirizwa, nta muntu n'umwe yari yemerewe kuhahonyoza ikirenge. Nari mfise umubonano, ariko ntivyakunze ko ninjira, emwe n'abahakorera." Uwundi musore wasa n'uwatangajwe n'ivyo yabonye: "Kubona umwubahwa nka Bunyoni yambaye amapingu, ari hagati y'abapolisi babiri bamwirukana nk'abamwivye, vyari biteye ubwoba, kandi ntiwokwibajije kubona ico gicapo", niko ashikiriza. Nta tangazo canke ikiganiro catanzwe ku bijanye n'irenguka rya Alain Guillaume Bunyoni, ariko Agnes Bangiricenge, umuvugizi wa sentare ntahinyuzwa n'ibiro vy'umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika, yemeje ko yarengutse, mugabo yirinda kugira vyinshi abivuzeko. Umunyamategeko Janvier Bigirimana atwara ishirahamwe Tournons la Page Burundi afise umwitwarariko ko Generali Bunyoni atazohabwa ubutungane bukwiriye. Uku niko yabisiguriye Ijwi rya Amerika. Ni uko guhagarika Generale Bunyoni bitari mu nyungu z'abanyagihugu, cyane cyane atazoshobora gukurikiranwa ku vyaha bidasanzwe yakoze, yaba ivyaha vy'amaraso canke ivyaha vyo kunyuruza, vyo gutoteza mu vy'ubutunzi Abarundi batandukanye. Tukibaza yuko umugambwe CNDD-FDD canke abatwara igihugu kumbure ari akaryo ko kugomba kwigiza kure umuntu biboneka yuko yari asigaye yifata nk'umuntu ashobora kuba umukuru w'igihugu umwanya uwo ari wo wose. Bikumvikana rero yuko umukuru w'igihugu ashobora kuba agomba kumugiza inyuma ku mwaka inguvu yari afise. Eka na Clementine de Montauyer, umushakashatsi ku mugabane wa Afurika muri Human Rights Watch, yabwiye Ijwi rya Amerika ko hari utunenge twinshi muri dosiye ya Bunyoni. Les circonstances opaques de l'arrestation d'Alain Guillaume Bunyoni sont assez caractéristiques de la manière dont les affaires politiques sont souvent traitées au Burundi. On a remarqué Ifatwa ry'umugifungu rya Alain Guillaume Bunyoni ni igicapo c'ukuntu imanza za politike ziburanishwa mu Burundi. Abategetsi bamaze iminsi myinshi batavuga hafungiwe, kandi twaronse amakuru ko umugore wiwe n'abana babo bane bafungiwe mu rugo iminsi 5. Ku bwacu, ubutungane ntibukwiye kuba igikoresho ca politike canke ukunyinyurana hagati y'abanyamugambwe ba CNDD-FDD. Ingingo yo kumukurikirana mu butungane ibwirizwa kwisunga amatohoza yigenga kandi adahengamye. Criminelle complète et indépendante. Bigirimana atwara Tournons la Page Burundi avuga ko ubutungane bw'Uburundi bwari bukwiye gukurikirana Bunyoni ku vyaha yikekwa ko atana kimwe kivuyemwo, mugabo bukabikora atagitsure. Mu kumukurikirana ku vyaha yakoze, yakoreye Abarundi, na cane cane ivyaha bijanye n'abantu bishwe, abanyurujwe, abakubaguwe, abantu bafungiwe ubusa, abantu bahunze, abantu banyazwe ivyabo bivanye n'inyifato igayitse ya Generale Bunyoni. Ivi ikindi naco tutoreka kunegura ni ingene umuryango wiwe, cane cane abana biwe, vyavuzwe yuko bariko baratotezwa bahogwa ivyo se yakoze. Tukavuga tuti nta mwana yo kwishura vy'umuvyeyi we yakoze. Abo bana nibabaha amahoro bige, ariko abandi bose bafise ivyo bagira bashobora kubakurikirana hisunzwe amategeko. Kuri uyu wa mbere, amasoko yuzuzanya yabwiye Ijwi rya Amerika ko Generali Bunyoni yari afise umunyamategeko amwunganira. Ijwi rya Amerika ntiryashoboye kumubona ngo agire ico atubwiye kuri uwo yunganira. Eka n'umuryango wiwe wari wamuzaniye impuzu zo guhinduranya bavuganye akanya gato. Ku muhingamo, amasoko yacu yatwemereye ko yashikanywe kw'ibohero rikuru rya Ngozi mu buraruko bw'Uburundi, aho hateguwe kuva ku munsi wa kane. Nk'uko amasoko yacu abitubwira, abantu bazogira uruhusha rwo kubonana nawe baraharuye. Ni ukugira avugane n'abantu bake bashoboka bo hanze y'ibohero, kandi ntihagire vyinshi bimenyekana kuri we. Abakuru b'amabohero batari bake, harimwo Ruyigi mu buseruko, bari bamaze iminsi baziyanga, bibaza ko ashobora kuzanwa mu nzu z'imbohe batwara, niko amasoko yo mu gipolisi yabwiye Ijwi rya Amerika. Mw'ijoro ryo ku munsi wa kane w'indwi iheze, Colonel Desire Uwamahoro, yahoze atwara igipolisi kijejwe kurwanya imigumuko BAE, akurikiranwa muri dosiye ya Generali Bunyoni, yungururijwe mw'ibohero rikuru rya Gitega ku murwa mukuru wa politike, ribohewemwo abagirijwe gushaka guhirika ubutegetsi bwa nyakwigendera Nkurunziza mu kwa gatanu 2015. Kugera ubu ntaco ubutungane buravuga mukurikiranako, ariko amasoko y'Ijwi rya Amerika yegereye iyo dosiye yatubwiye ko yabajijwe ku vyerekeye ugushaka guhirika ubutegetsi. Kuwa gatanu naho Nicole Niyonsaba yarajejwe ibikorwa vyo kubakira uwahoze ari umushikiranganji wa mbere yashikanywe muri iryo bohero nyene, mu gihe ku munsi warajejwe gutunganya imiduga ku kirimba kwa General Bunyoni nawe mw'ijoro yajanywe mw'ibohero rikuru rya Muramvya hagati na hagati mu gihugu c'u Burundi. Ijwi rya Amerika ntirabasha kuronka umwidondoro w'umushingwamanza yunganira Alain Guillaume Bunyoni kugira rimubaze vyinshi kuri iyi dosiye. Eloge Burikaneza, Ijwi rya Amerika.